datang ke rancangan bicara. Seorang tokoh korporat Melayu menjadi tamu bicara malam ini. Beliau contoh yang membuktikan jika ada kemahuan, tiada yang mustahil. Iaitu daripada seorang remaja yang hanya lulus 3 GCEO, beliau kini berdiri begitu tinggi dalam dunia korporat selaku seorang pengarah urusan syarikat berbilang negara DHL. Itulah kejayaan anak jati Singapura bernama Abdul Rahim Tahir ini yang merupakan di antara segelintir tokoh korporat Melayu tempatan yang boleh dibanggakan kerana cemerlang di persada antarabangsa. Laluan kerjaya Encik Rahim begitu menarik. Beliau pada awalnya bekerja penghantar surat sahaja. Namun perlahan-lahan beliau mendaki tangga demi tangga kerjaya dalam industri logistik. Sehinggalah bergelar pengarah urusan Federal Express yang menguruskan rangkaian bekalan syarikat gergasi itu bagi 7 negara dalam rantau Pasifik Selatan. Kini beliau pegawai paling tinggi syarikat DHL di Indonesia dengan 1,600 pekerja serta ruang gudang seluas 120,000 meter persegi di bawah jagaannya. Dalam wawancara ini, Encik Rahim berkongsi apakah rahsia kejayaan beliau mendaki tangga korporat dan buah fikiran beliau bagaimana orang Melayu lain juga boleh berjaya. Encik Abdul Rahim Tahir, selamat datang ke rancangan bicara. Terima kasih, Daud. Baik, pertama sekali kongsi dengan kami apa tugas anda yang paling utama sekali sebagai seorang pengurus besar syarikat DHL Indonesia? Okay, tugas utama sebagai pengurus besar DHL Supply Chain Indonesia pertama adalah pengembangan bisnes, usaha dalam niaga logistik dan supply chain. Kedua, pembangunan infrastruktur dalam jangka panjang. Ketiga, menciptakan suasana kerja yang nyaman untuk karyawan. Dan keempat, tugas-tugas sampingan yang diberi oleh atasan saya. Sebelum anda berdiri sekarang ini sebagai seorang pengurus besar syarikat berbilang negara DHL anda sebenarnya pernah gagal dalam pelajaran Sebenarnya apa yang berlaku? Sebenarnya kalau dari peringkat awal pembelajaran saya itu, saya sebenarnya berprestasi. Saya pernah mendapat nombor 1 di kelas Tapi mungkin saya terlalu banyak fokus di bidang extracurriculum kerana saya minat di bidang leadership, organizing, membuat sesuatu membimbing sesuatu badan Di situ saya terlalu fokus di situ, jadi kurang memerhatikan di pembelajaran. Tapi kesedaran itu berlaku apabila jadi bapa saya mengatakan, okey, anda mendapat 3 O-level, sekarang apa? Mau melanjutkan? Okey, ulang lagi atau 3 O-level saja. 3 O-level saja. Dan selanjutnya saya masuk ke military, national service. Dan 6 bulan sebelum tamat national service itu baru saya terfikir apa yang saya harus lakukan dengan kebatasan academic result itu Dan jadi situlah memberi saya satu impian. Saya menciptakan impian yang saya harus menjadi seorang manager. Itu saja impian saya. Itu saja. Bagaimana menjadi seorang manager tanpa kelulusan yang... Manager dalam bidang apa belum lagi dipikirkan. Belum tahu. Jadi saya Jadi saya lihat akhbar dari iklan-iklan yang ada. Saya lihat bidang logistik ini di pengangkutan udara itu sedang pesat. Dan waktu itu airport Singapura itu baru di launch baru di build. Jadi saya fokus kepada bidang itu, saya yakin. Dan kedua, saya yakin bahawa untuk mendapat peluang menjadi manager, kita harus mencuburi atau mendapat pekerjaan di perusahaan yang bersifat global. Di situ saya yakin ada peluang-peluang. Jadi saya menghadirkan di interview itu di syarikat Air Express International sebagai seorang courier pengiriman, tugas juru pengiriman. Dan di situ saya diterima dengan gaji $550 tahun 83 Dan never looking back setelah itu
apa yang saya lakukan setelah saya lakukan urusan pengiriman itu hari-hari, saya tidak pulang. Saya ke tempat-tempat sektor-sektor yang tertentu, sebagai contoh di bahagian ekspor dan bahagian import. Saya belajar berinteraksi dengan teman-teman saya di sana, rakan sekerja saya, dan mereka bilang, kenapa harus duduk di sini? Ayo tolong saya menyelesaikan pekerjaan ini. Secara tidak langsung saya dapat pendidikan atau guidance untuk melakukan tugas itu. Tugas bagaimana menggunakan typewriter, bagaimana menyiapkan dokumen untuk shipping ke luar negara. Jadi anda tidak sahaja melakukan tugas anda, tetapi juga melakukan tugas-tugas lain. Tugas-tugas lain secara sukarela, secara informal dengan teman-teman, dan tadi teman-teman sekerja saya yang memberi saya guidance bagaimana untuk melakukan hal-hal ini. Jadi dalam perjalanan 6 bulan setelah saya lakukan itu, kelolongan peluang pekerjaan itu tercipta di syarikat tersebut. Saya teman-teman saya recommend kepada atasan bahawa jangan ambil orang luar, orang ini sudah dididik, dia bisa jalan dengan posisi ini. Jadi di situ saya diterima menjadi kerani di bahagian operasional, di bahagian import dan ekspor. Dan setelah itu saya juga mengembangkan diri di bahagian customer service dan di bahagian penjualan. Di bahagian penjualan itu sebenarnya saya dipaksa. Setelah itu saya dapat promotion. Saya melakukan hal itu dengan cukup gigih. Saya dinaikkan jawatan ke supervisor dan ke manager operation. Sales call yang pertama saya lakukan itu, saya ingat company-nya Rockwell Collin di Jurong. Saya ketemu Mr. Tan dan saya bilang saya dari Airborne Express dan saya berjawatan sales executive, dan di sini saya ingin menawarkan sesuatu bidang, satu jasa logistik. Dan setelah itu saya terdiam, tidak tahu apa yang saya bertanyakan. Jadi saya bilang secara jujur, maaf Mr. Tan, saya ini orang baru di bidang ini. Oh nggak apa-apa, dia bilang mari saya tunjukkan apa yang saya lakukan di Rockwell Collin. Okey, saya ekspor sekian ton ke Amerika, ke Eropah, saya import sekian ton dari negara Asia, dan inilah saya perlu jasa-jasa yang saya perlukan. Dan setelah itu anda mengakui bahawa anda tidak tahu banyak tentang cara menjual, atau mendapat bisnes dari seseorang pelanggan. Nah, itu membuat saya muhasabah diri. Setelah sales call itu, saya duduk di suatu kedai kopi. Saya bilang, ini tidak bisa berlaku. Kalau saya mau sukses, saya harus cari sesuatu yang boleh membantu. Jadi saya pergi ke toko buku MPH di Parkway Pureng waktu itu. Saya cari buku tentang penjualan, dan dari situ saya baca, dan dari situlah saya dapat teknik-teknik bagaimana kita melakukan interaksi dengan customer, bagaimana kita menyiapkan soalan-soalan yang kita perlu untuk menyiapkan profil customer itu sendiri. Dan setelah itu saya melakukan hal yang saya dapat dari buku itu, dan menunjukkan kejayaan dan keberhasilan yang baik. Dan setelah setahun saya dinaikkan, kerana saya capai target, saya dinaikkan jadi district sales manager di perusahaan tersebut. Dan disitulah peluang saya keluar negara tercipta. Berbalik tentang hakikat bahawa anda keluar sekolah dan masuk NS dengan 3 O-level saja Ketika anda mendapat 3 O-level ketika itu apa yang anda fikirkan? Waktu itu kekesalan ada. Saya yakin saya boleh melakukan hal-hal itu, kerana bayangkan, literature saya dapat markah yang baik, bahasa Inggeris dapat markah yang baik, bahasa Melayu. Tetapi yang membuat saya ingin mempertingkatkan pembelajaran saya adalah ketika saya dinaikkan posisi General Manager di Federal Express. Nah, di situ saya rasa pengalaman tidak cukup, dan saya rasa sangat kekurangan, karena bagaimana kita memasarkan sesuatu produk, bagaimana kita melakukan research, bagaimana kita lakukan investasi
penghitungan investasi. Saya rasa sangat kurang sekali di situ. Dan di situlah saya tekadkan untuk mengambil khusus sebagai part time di bidang bisnes. Dan alhamdulillah saya lulus. Diploma atau ijazah? Diploma. Diploma. Ya, di Chartered Institute of Marketing. Ya, saya lihat dengan ada pengetahuan ini, saya lebih confidence melakukan tugas itu. Kerana kalau dulu saya melakukan dengan pengalaman, ada hal-hal yang saya overlook dari segi teori atau dari segi proses. Jadi dengan pembelajaran yang saya dapat, ilmu yang saya dapat, itu melengkapi dan memberi keseimbangan pengalaman dan kemahiran dan knowledge. Dan saya rasa hasil yang saya lakukan itu membuat prestasi pekerjaan saya itu meningkat. Dan di situ saya juga diberi tugas-tugas tambahan dari atasan saya. Dan saya bertekad setelah mendapat diploma, saya langsung melanjutkan ke MBA di University of Hull. Jadi pengalaman anda mengajar ya bahawa walaupun anda bagus dalam satu-satu bidang ya, hakikatnya ia kurang lengkap jika anda kurang mempunyai pendidikan secara formal ya, dari segi diploma, ijazah atau peringkat sarjana juga ya. Ya, jadi itu penting. Itu tidak bisa disangkal. Pendidikan itu sesuatu yang sangat berguna. Dan kita juga dari agama Islam digalakkan melakukan hal itu. Ya, jadi saya anjurkan teman-teman kita yang di luar melakukan hal yang sama.